ugaw. Galaw gitik. Bigyan na din. Ito isa diri. Ayaw, nakatapikas. Toa pa dito. Toa, oh. Hello guys, welcome to my vlog. Ano na yun? Ikaw lang. Kami diri sa Tigbang Hack. Tiwaghak, tigbak, tagbak ng good. Naay ko ano, king. Ay, pag Christmas ni. Di na siguro ko dito. Di na tama to? Layo ay na do. Dapat gabi ita ba kay para ma-light ni. Ay. Kalaag lang oh. Nangabot na jud mi diri. Ah. Gabi ka presko sa hangin. Pwede kaya dahil mga ligo kung... Ah. Dito.